Jack Ma yog tus uas los koj taab website Alibaba. Jack Ma yog ib tug neeg uas pab xua qhuam lub mliam ntau tshaj plaws hauv nws lub neej, vim hais tias nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv tsis tshua keej thiab nws tseem tsis tshua zoo ntsej zoo muag ib yam li luag lwm tus. Tau sau tseg hais tias lub sij hawm thaum Jack Ma kawm tas mas thab nyus toos pais los yog kawm tas high school, Jack Ma tau mus xeem kag mab ham lais ob zaug tiam sis tsis tau. Nws mam li rov qab mus xeem dua zaum thib peb nws mam li xeem tau. Jack Ma yog ib tug neeg uas nyiam kawm phas xas Askiv tshaj plaws. Nws thiaj li tau mus nrhiav txoj hauj lwm rau cov tsev loos lees uas loj loj uas muaj neeg txawv teb chaws tuaj so, phwj kom nws tau nrog neeg txawv teb chaws hais lus phas xas Askiv. Lub sij hawm uas nws tau kawm tiav nws kuj tau los ua xib hwb qhia ntawv uas tau nyiaj hli me tshaj plaws, uas lawv tau teev tseg tias nws qhov nyiaj hli twb tsis txog 200,000 kij toj hli. Jack Ma lub npe tiag tiag yog hu tias Ma Yun, yog lub npe Suav, ho lub npe hu ua Jack Ma yog nws cov phooj ywg los yog cov neeg txawv teb chaws tis rau nws. Nyob rau xyoo 1995, Jack Ma thiaj tau rau txawv teb chaws. Jack Ma cov phooj cov ywg thiaj tau qhia Jack Ma txog internet uas koj yuav nrhiav ib yam khoom dab tsi yuav tsum tau mus tshawb hauv internet, thiaj li tau ua rau Jack Ma muaj txoj kev xav hais tias txog sij hawm lawm uas nws tau los mus tsim kom teb chaws Suav muaj ib tug website thiab tau siv txhua tsav txhua yam nyob hauv internet kom yooj yim ib yam luag lwm lub teb chaws. Los txog ntua rau xyoo 1997, Jack Ma uas yog tus neeg ib txwm yeej tsis paub sau program dhau los li, nws tau los mus tsim tus website Alibaba uas nws tau los koom tes nrog rau cov phooj ywg 17 leej. Yog li no, Alibaba thiaj tau dhau mus ua ib lub npaum li xav e-commerce uas loj tshaj plaws nyob hauv teb chaws Suav uas muaj xav khas tag nrho hauv qab ntuj khwb no yog 240 lub teb chaws. Los txog ntua rau xyoo 2015, npaum li xav Alibaba thiaj li muaj lais hav tag nrho yog 76,000 lab yuam, uas muab xab liaj los tseem tau lais hav ntau dua Facebook lawm thiab. Yog li no, Alibaba thiaj li raug sau nyob rau hauv pab vas xaj thiab thiaj li tau dhau mus ua nyuv digital thib theb cees nyob rau hauv qab ntuj khwb no. Ok, yog li ntawd txog sij hawm lawm uas hauv teb chaws Thaib tau muaj ib tug platform lawm. Yog li ntawd CEO thiaj los tsim ib tug platform nyob rau hauv teb chaws Thaib kom txhua leej txhua tus yuav tau khoom txhua tsav txhua yam phaj hauv lub app Thai Phan tau. Yog li ntawd, CEO thiaj toob kam 1 lab leej tib neeg los nrog nws ua tus tswv cuab li peb lub xyoos. Peb los nrog nws ua hauj lwm peb lub xyoos ces peb tau so lawm. Yog li ntawd koj xav hloov koj lub neej ceev tshaj lwm leej lwm tus lub, ces los nrog peb ua tus tswv cuab tau, ok. Sib ntsib dua. Ok, yog li ntawd tsis txhob maj, peb muaj hoob kawm free rau koj. Yog hais tias koj xav los kawm, xav kom paub ntxov tshaj qhov kuv piav no, ces koj Messenger rau kuv, kuv mam li qhia rau koj los kawm tau free, ok.